Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya. Kali ini saya mau dari kereta ini mau review knalpot saya. Oke, daripada lama-lama, langsung aja knalpot saya. Ini knalpot yang saya pakai knalpot Proliner, nggak Purbalingga ya. Ini knalpot yang saya pakai original, tapi dia yang Proliner yang short yang keluaran baru, beda sama yang long. Kalau yang long dia panjang sih. Kalau yang short ini saya pakai udah berapa lama ya? Saya pakai kira-kira sebulan aja kok. Nggak ada kalau untuk kalangan menengah sih enak knalpot Proliner ini. Terus speknya dari Proliner ini kelemahannya dia di RPM tingginya. Kelemahannya dia kalau RPM tinggi dia suaranya agak, kata orang bacot sih, iya bacot, terus ada hilang-hilangnya suaranya kalau yang bawah sih. Terus kalau kelebihannya atau dibilang keunggulan dari Proliner ini, dia untuk yang short ya, untuk yang short RPM rendah dia itu suaranya bulat, ngebas dikit lah, ngebasnya enakan lah RPM rendah dia. Terus kalau kita membedakan knalpot Proliner KW sama yang ori, sebelah sini dulu. Kalau dia yang Proliner ori sama yang KW, dia di sini ada tulisan Prolinernya. Di sini nampak nggak? Kalau ini kan ada Prolinernya tulisannya. Terus di sini ini keluaran baru sih, Proliner yang baru, dia ada kayak terus ini dia ada pori-porinya, pori-pori kayak kertas aja Prolinernya. Terus ini di sini dia ada Proliner original produk. Oke, daripada kita lama-lama aku bacanya knalpot ini kan. Oh, sorry.